Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus i japa pe i bas paksa enda. I bas minggu enda, mulihi kita jumpa kerna perpulungen jabu-jabu. E maka pengharapen kami, gia i bas masa tanggap enda, kerina kebaktin bage pe perpulungen ilakoken i bas jabunta sekalak-sekalak. Tetaplah kita ngerembakken diri ras Tuhan, gelah akan kita gegeh guna ngalaken paksa enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Tuhu-tuhu tedeh ateta guna jumpa ras Tuhan, sebab malem pusuhta jumpa si erkuasa. E maka mari radu ras kita rende i bas kitab Ende-endenta nomor 264 ayat si pemena ras si peduaken, Ateku Tedeh Jumpa Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sipebulat ukurta, gelah kuasa Kesah Si Badia tole erdahin lako pengangkaken Kata Dibata i bas kegeluhenta. Ras kita ertoto. Ipuji bage pe isembah kami gelarNdu si badia. Kam Dibata si tetap pengasup kami, bage pe mereken kepentaren guna ndalani kegeluhen si tetap iberekenNdu nandangi kami. E maka i bas paksa enda tole kami mindo, gelah KesahNdu si Badia e tetap ngajari, bage pe nampati kami, gelah Kata Dibata i bas perpulungen kami jabu-jabu minggu enda tuhu-tuhu mereken pergegeh nandangi kami si enggo ndatken kegeluhen si mbaru i bas Tuhan kami Yesus Kristus. Andesen kami toto pengharapen kami enda i bas gelar Dibata Bapa, Anak si Tonggal Tuhan kami, ras Kesah Si Badia. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu enda, oratenta e me ibuat i bas Roma bindu 8 ayat 9 seh ayat 11. Enda ibacaken kami alu tunggal man banta kerina. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia si kerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin harus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap. Erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si harus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Enggo radu ras kita metehsa maka i bas paksa enda sekali nari tuhu-tuhu gereja, bage pe bangsa ras negaranta Indonesia iperhadapken, ya, ku bas pandemi virus COVID-19 enda, tah pe corona. Enda fase si peduaken kenca 29 Maret enda. Maka sue ras himbauan subuk i bas negara bage pe gerejanta, maka masa tanggap enda tetap iterusken seh ku pendungi Mei 2020 enda. Maka tuhu-tuhu jadi sada paksa, jadi sada keputusen si erbahanca aru ateta. Ntah kam pe genduari enda tuhu-tuhu aru atendu mbiar erkiteken masa tanggap enda. La sieteh kai nge enda si jadi pagi. Tapi bage me, tetap kita ngerembakken diri ras Tuhan, tetap kita ngelakoken si jadi baginta. Negara enggo lakoken baginna, negara, pemimpin, bage pe kita gereja, perpulungen, lakoken ka baginta i bas paksa-paksa enda, alu tetap ngerembakken diri ras Tuhan, bahan kebaktin i tengah jabunta sekala-sekala. Tambah si e pe, kerina, khususna i bas minggu enda, rencana-rencana, bage pe persikapen-persikapen si enggo ibahan kita guna perayaan tah pe kebaktin benaken Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengharapen, bage pe Minggu kekeken Tuhanta Yesus Kristus, Minggu Paskah. Kerina enda harus itunda. Tapi labo enda nguraki semangatta lako ngikuti kerina rangkaian ibadah enda, bage pe kekeken Tuhanta Yesus Kristus i bas si mate nari, kematen si enggo italukenNa. E maka, tetap kita ngasup, ngataken bujur man Tuhan, mindo pergegeh, bage pe kepentaren man Tuhan guna ndalani, janah tek kita mentasi masa-masa enda. Alu semangat kekeken Tuhanta Yesus Kristus, si enggo mereken kemenangen man banta, maka tek kita i bas kinitekenta man Tuhan, pengharapenta man Tuhan, i bas kinigeggengenta man Tuhan, maka kita pe menang pagi mentasi paksa-paksa enda. E maka, tentu kai si ilakoken gereja i bas perayaan Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengharapen, bage pe Paskah, enda kerina anamnesis, mengenang atau mengingat untuk menghadirkan kembali perbuatan Tuhan di dalam Yesus Kristus. Penderitaannya, kematiannya di kayu salib, dan kebangkitannya dari kematian. Kuakap i bas paksa-paksa si bagenda rupa, alu kita nginget mulihi perbahanen Tuhan, maka pengharapenta datken kita ka gegeh guna ndalani kegeluhenta genduari enda. Enda me si ikataken anamnesis, mengingat kai si enggo ikaken Tuhan si terlebih i bas Jesus Kristus, mengingat apa yang telah Tuhan lakukan dahulu di dalam Yesus Kristus. Melalui pengenangan, pengingatan itu, kita memperoleh kekuatan untuk menjalani hari-hari kita pada saat ini. Enda me perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus si ipetangkas man banta i bas minggu enda arah oratenta i bas perpulungen jabu-jabu. Maka banci ikataken arah perbahanen Tuhan i bas Jesus Kristus si mesera, si mate, bage pe keke i bas kematen nari. Maka kita kerina enda e me umat yang dibangkitkan. Adalah umat yang berkemenangan, adalah umat yang memiliki hidup yang baru. Enda telu hal, ya, guna ngingetken kita, banci saja genduari enda enggo lupa kita erkiteken situasi enda, ise kita selaku perpulungen ni Tuhan. Siapa kita sebagai umat Tuhan? Maka kita adalah umat yang dibangkitkan. Dibangkitkan dari keterpurukan. Dibangkitkan dari kuasa kematian di dalam Yesus Kristus. Umat yang berkemenangan di dalam Yesus Kristus dan umat yang telah menjadi umat yang baru. Umat yang memiliki hidup yang baru di dalam Yesus Kristus. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, surat Paulus nandangi perpulungen i Roma enda banci ikataken sada pala si nteguh, bage pe penggejapen Paulus, dasar dan penghayatan Paulus mengenai Yesus Kristus, si enggo mate, bage pe keke i bas kematen. Janah labo ngenca si e, surat Roma enda pe nuduhken maka ia me si enggo isuruh Dibata erkiteken jumpa ia ras Tuhan alu pengalamanna. Kegeluhen i bas Jesus Kristus mabai kegeluhen manusia lanai i bas hukumen. Tidak ada lagi hukuman, ntah pe enggo selamat terkelin. Enda me si iidah Paulus kegeluhen manusia. Maka lanai kita i bas hukumen, kita tidak lagi mendapatkan hukuman, tapi kita sudah selamat. Kita enggo terkelin selamat. Enda me si ituriken Paulus kerna kegeluhenta i bas Jesus Kristus. Kenca si e, iberekenna kesahna, kesah Dibata guna mereken kegeluhen, memerdekakan man kalak si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Enda isuratken Paulus, Roma 8 ayat si pemena seh ayat si pepituken, ope denga oratenta enda. Maka kita enggo selamat. Adi enggo selamat tentuna lanai lit hukumen, ertina terkelin, tidak lagi dihukum. Itulah arti selamat. E maka kenca si e ibereken Tuhan kesah Dibata si mereken kemerdekaan, yang memerdekakan kita i bas kinisadanta ras Kristus Yesus. E maka kegeluhen kalak si enggo ersada ras Kristus enda si jadi oratenta, maka ia lanai nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi enggo nggeluh rikutken sura-sura Dibata. Enda me si jadi persinget mulihi man banta. E maka ende-endenta kari pendungi perpulungen jabu-jabu enda, enda alu tangkas ituriken man banta. Sura-sura daging lawanlah tetap. Maka enda me si ikataken Paulus, kedekah kita enggo jadi anak-anak Tuhan, bage pe kalak si ngakuken enggo nggeluh ras Kristus. Enda me si ilakukenna. Lawan tetap. Ya, adi tetap, enda berarti terus menerus. Sanga kita nggeluh denga tetap silawan sura-sura daging e, si turah i bas kegeluhenta. E maka, enda me si tuhuna jadi sada pengajaren si penting man banta i bas kinitekenta man Tuhan Jesus. Maka, Tuhan tidak hanya memerdekakan kita dari dosa dan kematian. Kristus tidak hanya memerdekakan kita dari kematian dan juga kebangkitan Kristus, tapi juga memampukan kita untuk seturut hidup dengan kehendak-Nya atau kebenaran-Nya dengan memberikan apa? Roh-Nya berdiam di dalam kita. Maka ulihi kami sekali nari. Maka Tuhan tidak hanya memerdekakan kita dari dosa di dalam kematian dan kebangkitan Kristus. Labo ngenca si. Tapi Tuhan memampukan kita untuk hidup menurut kehendak-Nya dan kebenaran-Nya. Engkai? Mengapa? Karena Roh-Nya berdiam di dalam kita, berdiam di dalam kamu. Ringan i bas kegeluhenta sekalak-sekalak perpulungen ni Tuhan. Alu tangkas enda ituriken Paulus nina, "Roh Tuhan yang telah membangkitkan Yesus dari antara orang mati juga akan menghidupkan tubuhmu yang fana, yang diam di dalam kamu." Jadi bage me kebenaran si ituriken man banta. Maka Kesah Dibata si enggo pekeke Jesus e pe ringan i bas kegeluhenta, si mpegeluh kita, yang menghidupkan tubuh kita yang fana enda. Maka situhuna labo banci ninta, "Aku la ngasup, Pendeta, naluken enda. Aku la ngasup mperobahi lagu langkahku, Pendeta." Enda kebenaran man banta. Maka Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari, e pe Kesah si ringan i bas kegeluhenta. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, alu erbahan bage pe ngelakoken Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengharapan, bage pe Minggu Paskah, adi i bas liturgi enda ikataken Pekan Suci, ya, Minggu si Badia. Erkiteken enda me pengujung, ya, pendungi kiniseran Tuhan Yesus. Maka paksana Ia iendesken. Seh me paksana Ia ipakuken. Mate, nusur ku doni kematen, tapi i bas wari si peteluken keke Ia i bas si mate nari. Maka alu bage lit piga-piga hal si jadi perenungen man banta pemena lebe, maka kegeluhenta genduari, kegeluhen si ipimpin Kesah Dibata. Enda si jadi tanda man banta, maka kita enggo sikerajangen Dibata, kita adalah milik Kristus. Jadi enda labo main-main, cap ntah pe tanda si labo banci bene. Maka kita kerina enda situhuna lit capna, lit tandana, maka kita enda enggo sikerajangen Kristus, e me alu Kesah Dibata si enggo iberekenNa man banta. E maka si peduaken, nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, enda me si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta. Erkiteken KesahNa e si enggo ringan i bas kita, Roh Tuhan yang berdiam di dalam kamu. Kesah Dibata e si mpengasup kita, si mpenggeluh kita, gelah nadingken kegeluhen si ndekah. Kesah e si pengasup kita guna nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. E maka perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, enda me si jadi persinget man banta ngelakoken kebaktin Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengharapen, bage pe Minggu Paskah i bas jabunta sekalak-sekalak. Gelah reh ngasupna kita ncidahken kegeluhen si mbaru i bas Jesus Kristus. Ingetlah, maka kita enggo sikerajangen Kristus, aku adalah milik Tuhan. Kata Kataken gari man ndeharanta, man perbulangenta, man anak-anakta, kita enggo sikerajangen Tuhan. Kita adalah milik Kristus. E maka si peduaken, kita enggo nggeluh rikutken sura-sura Kesah, labo ikutken sura-sura manusia. Amin. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas paksa enda enggo ibegiken kami kerna Kata Dibata si jadi palas nandangi kami, si jadi persinget nandangi kami. Maka kami kerina enggo nggeluh i bas kegeluhen si mbaru i bas Jesus Kristus. Enda me si irayaken kami, Tuhan, i bas Minggu Suci enda, Pekan Suci, ntah pe Minggu si Badia enda. Benaken Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengharapan, bage pe Minggu Kemenangen, Minggu Paskah. Maka tetap berekenndu KesahNdu si Badia, gia erkiteken situasi keadaan kami, kerina enda ilakoken kami bas jabu kami sekala-sekala. Lalu bage pe Bapa, arah perayan enda kerina, pegegehi kami kerina guna nggeluh i bas kegeluhen si mbaru iberekenndu nandangi kami. Terpujilah gelarNdu, sebab reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas keriahen ukur, bage pe kemalemen ateta, mari sipesikap, janah siendesken persembahenta man Tuhan. Alu radu ras kita rende i bas kitab Ende-endenta nomor 199, ayat si pemena ras si peduaken. Senang gundari geluhku, ban Tuhan negu langkahku, siendeken ras seterusna. Senang gundari geluhku, ban Tuhan negu langkahku, ku ja pe perlawesku, tetap tenang geluhku. Tuhan nemani geluhku, cikepna tanNdu meteguh. Dibata pegelgesku, i bas tanNdu geluh. Tah paksa berngi si gelap, tah paksa gula sikap, man baNa aku ernalem, kataNa lalapku gelah. Tuhan nemani geluhku, cikepna tanNdu meteguh. Dibata pegelgesku, i bas tanNa aku geluh. Mari perpulungen si nikelengi Tuhan, sipebulat ukurta lako ertoto kerna persembahen bage pe syafatta. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, o Tuhan, malem bage pe meriah ukur kami, sebab pengarak-ngarakNdu enda igejapken kami i bas ndalani kegeluhen seh i bas paksa enda. Asa gegeh bage pe kengasupen kami, sada bagin i bas bage-bage pemereNdu enggo iendesken kami man bandu, Tuhan, i bas persembahen pengataken bujur enda. Maka mindo kami tole, pegegehiNdu perpulungenNdu, Tuhan, i ja pe genduari enda. Jabuna ras kerina isi jabuna, pendahinna, bage pe paksa kecibal kegeluhen kami genduari enda i bas masa tanggap virus corona enda. Mindo kami tetap perkuah ateNdu, gelah gegeh bage pe kepentaren si reh i bas Tuhan nari mpengasup kami, Tuhan, guna tetap erbahan keputusen-keputusen, rencana-rencana i bas jabu bage pe pendahin kami, gelah tetap kami ngasup megenggeng ngalaken kerina enda. Paksa enda pe, Tuhan, kami ertoto kerna bangsa ras negara kami, pemimpin-pemimpin kami, gelah alu kepentaren si rehna i bas Tuhan nari ngasup ngaturken bangsa negara kami enda, khususna i bas pandemi corona enda. Tim medis, bage pe dokter, si genduari tuhu-tuhu erjuang lako ngelawan penyebaran, ntah pe memutusken virus corona enda, rantai penyebaran virus corona enda. Bage pe pemalem kerina anak-anakNdu si enggo ikenai, pasu-pasuNdu, Tuhan. BerekenNdu tetap kesabaran, gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe kami kerina perpulungenNdu, Bapa, gelah ngasup ka kami, Tuhan, guna mperdiateken teman-teman kami si kegeluhenna tuhu-tuhu mberat erkiteken paksa-paksa enda, Tuhan. Gelah kami pe banci jadi saluran berkat, pasu-pasu man kerina anak-anakNdu enda. BerekenNdu man anak-anakNdu enda pe kesabaren, maka Tuhan si mulahi kami kerina i bas paksa-paksa enda. Bage pe, Bapa, kerna perdalinen rangkaian kebaktin i bas Minggu si Badia enda, benaken Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengharapan, bage pe Minggu Paskah. Gia enda kerina lakoken kami bas rumah kami, jabu kami sekala-sekala. Enda jadi sada momentum. Nandangi kami, Tuhan, guna mabai jabu kami, ngerembakken diri ras Tuhan. Bage pe nggeluhken kegeluhen si enggo iberekenNdu i bas Jesus Kristus nandangi kami kerina. Enda me sembah bage pe toto kami, ras persembahen kami, ras syafaat kami. Kerina endesken kami bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Maka perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita muji Tuhan i bas kitab Ende-endenta nomor 307. Pemena ras si peduaken, maka Tuhan me Dibata si jadi permakanta. E maka la kekurangen kai pe kita. Ku mbal-mbal si meratah ibabana kita, ipesenang-senangna kegeluhenta. O Tuhanku, Kam me permakanku si endeken ras emputenna. Kekurangen aku, ku mbal-mbal meratah. Mari siujungi perjumpanta enda, alu ras kita ertoto, bagi si niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemindu salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bage me perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina i bas masa-masa tanggap pandemi virus corona enda. Janah i bas si kerina selamat kita i bas merenungken perdalinen kiniseran Tuhanta Yesus Kristus i bas Minggu si Badia enda, ibenaken Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengharapen, bage pe Paskah. Kerina enda silakoken i bas jabunta sekalak-sekalak. Tuhan si pegegehi kita, Tuhan si nampati kita. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan.